Tekereza gukora filime imwe gusa ikinjiza amafaranga arenga miliyari 2,900,000 z'amadolari. Ni amafaranga aruta GDP y'ibihugu bimwe na bimwe byo ku isi byinshi. Ariko igitangaje kurushaho ni uko Titanic, filime benshi batekereza ko ariyo ya mbere yinjije amafaranga menshi, itari no muri top 3. Uyu munsi tugiye kureba filime 10 zinjije amafaranga menshi kurusha izindi zose mu mateka ya sinema, hamwe n'amatariki zasohokeyeho n'ayo zinjije muri rusange. Komeza urebe kugeza ku mwanya wa mbere kuko ushobora gutungurwa cyane. Twihuse, ku mwanya wa 10 turasanga yitwa Jurassic World. Iyi ikaba yarasohotse kuri tariki 12 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2015. Iyi filime ikaba yarakomeje ku nkuru ya Jurassic Park, aho abantu bari bongeye gufungura pariki yuzuyemo dinosaure. Iyi filime ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 1,670,000 z'amadolari. Mu minsi 13 gusa amaze kujya hanze, yari imaze kwinjiza amafaranga arenga miliyari 1 y'amadolari. Ibintu byari byarigeze gukorwa na filime nke cyane mbere yayo. Ku mwanya wa 9 turasanga iyitwa Inside Out 2. Ikaba yarasohotse kuri tariki 14 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2024. Iyi ni filime ya animation yakozwe na Pixar na Disney. Ikaba yaragaragazaga amarangamutima mashya ya Riley ubwo yarageze mu bugimba ari gukura. Iyi movie ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 1,690,000 z'amadolari. Ikaba yarabaye nko muri animation zinjiza amafaranga menshi kurusha izindi zose. Ku mwanya wa 8 turasanga movie yitwa Spider-Man No Way Home. Ikaba yarasohotse kuri tariki 17 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2021. Abakunzi ba Spider-Man batangajwe no kubona ba Spider-Man batatu bahuriye muri filime imwe. Iyi movie ikaba yarengeje amafaranga arenga miliyari 1,920,000 z'amadolari. Nubwo yasohotse nyuma ya COVID-19, yaje kuba imwe muri filime zakunzwe cyane mu mateka ya sinema. Ku mwanya wa 7 turasanga movie irenze yitwa Avengers Infinity War. Iyi movie ikaba yarasohotse kuri tariki 27 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka wa 2018. Nibwo bwa mbere umwakiteri ukina muri iyi movie yitwa Thanos yari atsinze intwari zose za Marvel. Iyi movie ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,50,000,000 z'idolari. Ikaba yarabaye filime ya mbere ya superhero cyangwa se abanyembaraga zidasanzwe yinjije amafaranga arenga miliyari 2 z'amadolari mu mateka yazo. Ku mwanya wa 6 turasanga movie yamamaye cyane yitwa Star Wars The Force Awakens. Iyi movie ikaba yarasohotse kuri tariki 18 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2015. Ikaba ariyo yagaruye franchise ya Star Wars nyuma y'imyaka irenga 10 nta filime nshya ikomeye isohora. Iyi movie ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,70,000,000 z'idolari. Ikaba yarabaye filime ya mbere yinjije amafaranga menshi muri Amerika y'Amajyaruguru kugeza igihe yaje gukurirwaho na Avengers The Endgame. Twihuse cyane, ku mwanya wa 5 turasanga movie yitwa Nezi ha kabiri. Iyi movie ikaba yarasohotse mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2025. Ni filime ya animation yakorewe mu Bushinwa yerekana amateka menshi yo muri Aziya. Iyi movie ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,260,000 z'amadolari. Ndetse ikaba yarabaye filime ya mbere itarakorewe muri Hollywood yinjiye muri top 5 ya filime zinjije amafaranga menshi ibihe byose. Ku mwanya wa 4 turasanga movie benshi bari bategereje kumva, ariyo Titanic. Iyi filime ikaba yarasohotse kuri tariki 19 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 1997. Iyi movie ikaba ishingiye ku nkuru nyakuri y'ubwato bwa Titanic bwarohamye mu mwaka wa 1912. Ikaba yarakinwemo na Leonardo DiCaprio na Kate Winslet. Iyi filime ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,300,000 z'amadolari. Ndetse ikaba yaraciye agahigo yuko yamaze imyaka 12 yose ariyo filime ya mbere ku isi mbere yuko Avatar izikayambura umwanya wayo wa mbere. Tayari twageze muri top 3.
Ku mwanya wa gatatu turahasanga movie yamamaye yitwa Avatar The Way of Water. Iyi movie ikaba yarasohotse kuri tariki 16 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2022. Nyuma y'imyaka 13 abantu bategereje igice kizakurikiraho cya Avatar. James Cameron, producer w'iyi movie, yongeye gukora amateka. Iyi filime ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,350 z'idolari. Iyi filime ikaba yarahise iba filime ya gatatu yinjije amafaranga menshi mu mateka ya sinema. Ku mwanya wa kabiri turahasanga movie ya Danger yitwa Avengers Endgame. Iyi movie ikaba yarasohotse kuri tariki 26 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka wa 2019. Akaba rero yizihizaga imyaka irenga 10 y'inkuru ya company yitwa Marvel Cinematic Universe, itegura filime z'abasuperhero cyangwa se z'abanyembaraga zidasanzwe. Iyi filime ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,800,000 z'idolari. Mu mwaka wa 2019 yabaye filime ya mbere ku isi, ariko nyuma Avatar yaraje yongera ikora ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere ari nawo mwanya uteye abantu benshi amatsiko, turahasanga movie yamamaye cyane yitwa Avatar. Iyi movie ikaba yarasohotse kuri tariki 18 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2009. Ikaba yarakozwe na producer witwa James Cameron. Iyi filime yahinduye uburyo filime za 3D zakorwaga ku isi yose muri iyo myaka. Iyi movie ya mbere ku isi mu mateka ya sinema ikaba yarinjije amafaranga arenga miliyari 2,950 z'amadolari. Nyuma y'imyaka irenga 16 iyi movie maze isohotse, Avatar iracyari filime ya mbere yinjije amafaranga menshi kurusha izindi zose mu mateka ya sinema. Gusa ikintu gitangaje muri urutonde tumaje kureba nuko producer umwe gusa, James Cameron, ariwe wakoze filime 3 zagaragaye muri iyi top 10. Akaba yarakoze Titanic, Avatar yo muri 2009 ariyo yinjije amafaranga menshi mu mateka ya sinema, na Avatar The Way of Water ya gatatu. Ibi bivuze ko ari umwe mu baproducer ba sinema bakoze amateka akomeye kurusha abandi bose ku isi. None se muri izi filime 10 ni iyihe bakunze kurusha izindi wowe? Ese utekereza ko ari filime nshya ishobora kuzakora Avatar ku mwanya wa mbere? Andika igitekerezo cyawe muri comment, kandi ntibagirwe gukanda follow kugira ngo utazacikanwa n'ibindi biganiro bitangaje nk'iki. Ndabashimiye mwese twabanye. Yari Sakalas, ciao ciao.